dolrok barai tongbai tono yongkha nok nugui makhana ang tabuk haping kasamni gairing saka kajak semanni gairing hingkai tono hugo phaijak hingkai huk katalbo nokno phunuknai arwaisa huk katalo barai mani rok kaikha hingkai huk katal barai ointong abo joto nokno phunuknai tonoi nokno phunuknani bagino ang phaimani hingkai mokai nok nugui makhana gairing kasam hingkai huk katal nailain tabuk hamdi so ingke dollok tak finally huk katalo sopai kya hingkai huk katalo sopai bani porio nok nuguino mangkhana ani tola ulata baskang joto atano pandara joto atano nugui mangkhana nok huk katal hingkai ara rukjak butongo rukje butongo noparo sibo bakhara lilang mani nok nukhana hingkai obono ten sajanai toni huk katalo phayo birat khai tongthoka hingkai nok narwaisa jotono hambai majanugo nok an video no soya kare naitongdi ang toni nok no phunuknai huk katal bomahai ong hingkai bisibak jini Tripura sarok to jung to hukno khai bisibak angini sini sai phayo hini jung sai mano hingkai tak pojonto jungbo huk khaino sai phaigo hingkai nok an video agirongni video robo nok nugui mangkhana ang onek to jaga thangai khayo hingkai ang to joysongni rotongoi lekha porio hingkai hukutui sadio hingkai oboni bagoi ang oronibo video khayo hingkai takhai phaijak ang nogo kam khainani bagoi hingkai tonoi hingkai huk katalo sopai kya first time taklaini 2024 bisini huk katalo sopai birat khai bakhatong thoka hingkai omahai ke no ang video khaitongnai nongni bagoi hugoni video bo khainai ijang thamani video bo khainai nok angno sakmchino nongno ang sajak ang jotto jaga no phunuknai joto mani na ang jero thangno nongno phunuknai ang kaisa huk khainai family ni mane basangoi nongno phunmani chaitongnai hugoni ta tongmung chamung agini chini siri sitini tongmung chamung obono phunuknai nge tak preseno jung bomahai jaga sokoikya obo jung phunuknai nini tabuk preseno jung tabuk onek to nugui mangkha sini gari gura kholka omahai town onek to city goja omahai jaga robo thangkai nongno phunuknai bereyoi nok naitongdi ani video no hingke nongno agini siri sitini omahai bo phunuknai nongno agio seman bang onek to video rojak hingke nok semani video bo naimannai ang omoni sakang onek to video rojak hukrongni hingke jung agini video bo naina nango tongmung chamung takbon to sini ino agini tongmung samung tongko hukrok khailaiko inoni borok baksa to sai mea pongoi mangkhana i bojaga i mongka DORF mane Dio Reserve Forest andar kalayo Harunmoni Ruajapara hingkai nongno aste kaya ang aro phunungnai takalaibo takto tak huk mai kayakho ara rung mani jo huk horogoi payoi mane ara rung mani jo bohangrok simani jo pele wakeling rok hingka obono ara rung mani hino hingke nongno tuni ara rung mani phunuknai hingka omahai ke mai kaiman dongbo phunuknai ang teruk kaya aste kaya video khainani cheng chaitongnai nongni bagoi nokbo jaitano support khaidi agini siri sitin jung huk kai phaimani please nok support khai kaya angbo khabasai anggo nokiano joto support khaibedi ang nongni bagai jaite video gam khaye togoi phainani angbo khabasanani toy nok joto singke tuni nalaigana huk katal bare jati
ba ani ula tala onek to huk nok nugui makana gojama hapong hatai no bolong no tanai si huk salam jaga nai kom ni diba ge naile ne phaidi imong kha jeng tong jang nai banok ba khai da ului tongo ke jeng tabok aro rang sani pore no haba ko athulna ara duknani bagoi nok nugui makana guiding tang yako opni bagoi omahai ke terapal thugulo koino jeng matongko guiding bo tangnai sakno khulum khainani bagoi khulum jaga tongna bagoi jeng aki terapal thugulo matongkha mohon khulum dio cái guiding bo tangnai ara rukui pai khengke nai tongni tabuk kayang ara ruknani naikha bokroko gamsa solai lagano sini borokko bisiba bokroko gamsa solo bisa solo ke kam khenga ba yang bo gamsa solai laga ruk nai tongni angasik gamsa somaya solai kaika already gang tabo kamsa kita khai di kam khalai yana nok nai tongdi tata kam khalai tole arbo gam no phung nani chai tok nai tuni gam re mai sanai awu no phung nai bu bengol rok khum be lai phung godok toyo akoloye athuk romoi athuk bui sanai nai tongdi no kha leng kha hinai toy sani toy wasungbai nungui tongo ok nugui makana agi bo wasungbai nu toy nungo tilok bai wasungbai ingke takai tilok to korikha wasungbai nunglai kho takbo toy sani toy birat kai thobo leng mani jora ko khai nok nugui makana wasungbai si toy nungo ang imong kha sini nai di nok nugui makana chinku birat khayoi kocha ara rukui painani nai tonggo tabuk rukui payako aro salboi salbarok nangnai nok nugui makana pa ara rukui tonggo
Dipuni mai carani kasaka pa mukumu khole to mani mukumu bai lai phung peng nani nai tonggo ke mukumu salam ka mukumu kya pura kali bu tonggo imo hai kuboro bo mai carani birat ki tonggo aru mai bu tonggo ke cinta lai phung bai mukumu peng nai mai carani ke birat ke mami tonggo nogo sai ne pheji asno to tonggo nobar bu sibo mongka ang yak pai ko propani athu bo mangka athu khangrai a kai sakmu bo manjak kai lai phang bai mukhu bengkha takai ang athu toyo ko propani obono runai besoro goi ai yak pai ko prom khacha sa athu rok mano chino jata birar athu tongo athu pai a kai nokbo phainani musukai phai mano bere nai phi mano chini jongga tarok ukrogo asino atuk ganang sakmu ganang nok phai kholo chakai mano nai chakai mano buiro tabokai mai salai na obo tami na kyang obo ko tadi obo ingo display ya toi ingo manche toi hamani maklo o tempat dio tabde ha obo targya tondi tabokai mai salai nani kaji kasih ba oglai kya ngai nong no phunu mai mupeng pengjak laifang bai mukhumu pengjak ngai aro athugru jak ngai aro nokoni khakulu jak tongo ngai nok saino makana hugorok mai samani ngai birat ke thogo ngai tak sai phunu nai nong no athuk masa sakang nong no makana athugu goja goja sakumu phaija mangka athugu mangka thangari bulu maksa no pau mai tu ma khai chai pai ka ma khai ner mi sagon omba chai pai ka bokai no chenga pawam aro moi sai tak tonggo mutung penggoi nai tong di kai ola ka jabi ro mu ker phung mu ker wai na goda tegom lagai no chakai 200 bio 200 kodom chakai le ra thokai tabokai mai chai pai ka ngai asuk video khai mangalak tama ingkai mobile charge koroi ingkai mia horo current thamani parago current lai tongo ingkai current thamani current phaya tak pojonto lam salam tongthan bagoi ingkai tak khugo phaijak ingkai ba mobile bo charge koroi aro matro 20% je tongsiyo go baise nong aste aste kai phunu goi tongo tuni video ma khainani hinoi nai tongni nok aro nong phunu nai sari rongni sari ro kai khugo tak tei sal kasang bom hayo tong takai sal dihi chok chok mai chai paika
mokai ang thaisuk khai tomani tabokai thaisuk sanai di phoro geching tabok aro isa haba akolka haba akole beke tabok aro rang sani pore kesung ara burung phorokoi nomo thanai toi kuboi ano so ingke dol rok nok nugui mangkana sarik salkasang salbo thangka ara burung phoroka ingkai salbo thangka ba ara burung phoroi roka tunai je rung mane ara baksa borok siap mongoi mano ingkai je nok nugui mangkana akhe burung khai khaijak ang nong phunung mai aste aste kai ge takai sarik ni sari pasta bajika tamka ge sarik ni sari pasta tamka ingkai tak ara burung phoroka jengbo yakan jalai sinai subida bajika yakan nai ingkai yakan toiro pulai nok nugui mangkana ani basang rok hibai ka kurung tui ya rok ni tui kusum gabone bagoi nai tong di ara burung phoromani ara burung baki phoro lekha tenui ke punbo chas goroi oboni bagoi ase video kalok kalok khai mandi ya nai tong di ara burung phoromani ase tongko ijang atarok ijang rok tongko imutirok tongko itolani burung bozar ono nugui makana akaki abdrok tongko ijang busukjak oro khamdiya baro jesu maro nai mangke khamka mat khaino nok nugui mangkana ara burung horonani birat kostok nanggo honlaya angkai ara burung thui payo ani tola kon nugui mangkana nok ara burung horona dopa birat kostok go ara burung kham yakai honlaya kai oro pati payo ka aro jor kostok kai tuni to wati le phai dia sarle tongkha kai ideng sakarongni phai khalai khamka tolani kai honlaya tongkha ara burung horoboi paika gai nogo thamjinai tenini bagoi asumno dolro jotono hakam yakloi aro isa jotono hambai majanogo nogan video no soya kali nai tongmani bagoi ge nok rangko channel no subscribe khai ke subscribe ya khai robaidi ang jaike nong subscribe khai ke nogano support khai ke angbo aro bakha sarangoi nongni bago video kam khai manani toi nok video no soya khai nai tongmani bagoi birat khai hambai tunin ba asmo jotono hambai nai tongdi cinta bukno khanaiya tunin bagoi ara burung rok poroi paika nok nugui makna pusujora ara burung boja khamtong jotono hambai